Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe ang nrao no keha khupor siri ni hing ye bo video ang snam se. Khe miya wo nrao nai nuh khna, miya wo keha aini channel wo ang video release khemo, bo atoi no joto nangkhruhlaigra nai hing ye keha Sailutu para ni atoi Sorbonti Reang hingnaima, abo bini video snam ye release khemo. Khe bo se arpho, miya wo nrao bini video nuhsaopaimo ni loge yo nrao áda brouh le help khenai rao pho no tong khna, je nrao yakchuhmo dei yo nrao nangkhruhma hoihnai rao pho no tongja khna. Khe abo ni baoh panda wo je nrao nangkhruh ye tongnai rao no nrao no bari khe ye khakchang ou. Khe arpho bung bagra le miya nching yo no bung le thoi ye thanngja ha, bung taoh wo purthimbi yo kroi kha, bung thoi ha, drao mai ya khe ye bari khe agarimo ni baoh panda wo khe ye. Khe ang pho miya aini video release ongpaimo ni yakgu wo se khupor mai tong ou khe omo ni baoh panda wo khe ye. Arpho no je nangkhruh ye hoihnai rao le nrao baoh panda wo le bari khe ye khakchangmo kauma saphi ou. Tma hing khe nrao bung kthang tong phuh wo se bini praing ni baoh ye se nangkhruh mai ya ongphi pho, je nrao yakchuhmo dei je nangkhruhmo bini thoi yo khakhla bo mdei pho no ongphi nang stou hing ye pho no chung abo no mchilai sna. Khe aro mi arpho tre le bini treatment ni baoh ye ba kma kma rao ni baoh ye le nrao personally khe le nangkhruh tong le nang si ya, tma hing khe bung le thoi ye thanng ha omo ni baoh panda wo. Bo se arpho nrao thoi ye thanngnai ni nouhkhong no nrao maya ong ye nangkhruh mchu ye tong mi ha sing khe, abo le nrao ni personal choungmo se, nrao ni je choungchamo abo nrao mchu mi hing khe nangkhruh mai nai. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ang nrao no khupor siri ni mchu phi jam se, abo atoi bung thoi ye thanng ha, taoh wo purthimbi yo kroi kha. Miya nching yo no thoi ha hing ye khupor mai ha, khe miya sarui yo khe ang slái ya khe ong tongmo ni baoh panda wo nrao no video update khe ye siri mai ya ong tong se, khe abo ni baoh panda wo nrao joto ni thing yo khoma saing ou. Khe aro mi bo khupor no tre waiha nrao no sisnam rimo se ong ha bo video ni dei yo. Khe tini ni video le bo no chung chihma lai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.